con mucha armonía, donde pueda salir con mi familia y no tenerme que estar preocupando de nada. Limpia. Pues soñamos que ya no haya tanta delincuencia, pues que la gente, la familia podamos pasear más a gusto, ya sea por la mañana, por la tarde, por la noche. Segura, limpia, sin corrupción. Espero que así sea.